Merak ettiğim ve sormayı istediğim, sizi de burada bulmuşken bir konuda aslında vestibüler konusu. Evet, aslında bu çok güzel bir konuya işaret ettin. Vestibüler hastalar, denge hastaları aslında biz odyoloji bölümü olarak böyle işitme kaybıyla daha çok ilişkilendiriliyor, işitme kaybıyla bizim bölümümüz. Yani denge kayıplarıyla ilgilendiğimizi isminden de çok anlaşılmıyor. Bilen hastalar sayısı da çok fazla değil işin doğrusu. Aslında bizde şöyle bir durum var. Yani sağlık sistemi daha çok doktorlar üzerinden döndüğü için yardım sağlık personeli olan kişiler, işte bu fizyoterapistler dahil, odyologlar, dil konuşma terapistleri, ergoterapistler, işte çocuk gelişimciler. Bu ekiplerin tamamı aslında kendi işlerini tam olarak serbest bir şekilde yapamıyorlardı son zamana kadar. Ama son dönemde bu konularla ilgili bir meslek yasası oluşturuldu ve artık aslında serbest meslek icrası yapılabilir oldu. Bu sayede de tabii reklamını yapabilme veya kendini tanıtabilme ihtimali bölümlerin daha çok olabilir bir duruma geldi. Bizde şöyle, aslında işin doğrusu, baş dönmesi şikayeti olduğu zaman hastaların birinci tercihi acile gitmek oluyor. Birazcık sağlık sistemindeki durumla da alakalı aslında. O yüzden hani acile gidip sonrasında işte oradan yönlendirilebiliyor KBB'ye veya işte bazen hastalar kendileri direkt nörolojiye gidiyorlar veya direkt KBB'ye giden hastalar da olabiliyor. Ama aslında baş dönmesi şikayetlerinin çok büyük bir kısmı aslında kulak burun boğazla ilişkili durumlarda oluşuyor. Hastalar da bunu maalesef şu an tam olarak bildiklerini söylemek zor. Ama aslında bu Amerika'da da neredeyse %50 idi. Oradaki hoca öyle söylemişti. Yani hastaların yarısı kulak burun boğaza geliyorsa yarısı da nörolojiye gidiyor hala demişti oradaki hoca da. Türkiye'de de belki nöroloji birazcık daha fazla olabilir ama benzer bir durum söz konusu diyebiliriz. Yani odyoloji işin içerisinde pek yok. Peki bizim vestibüler alanda problem yaşayan hastaları, tabii öncesinde yine KBB'ye gitmek zorundalar galiba, yönlendirilmek amacıyla. Biz hep arka planda kalacağız. Onu görüyorum. Aslında vestibüler alanında biz daha çok tanılamada çok önemli bir görevimiz var gerçekten. Önemli cihazlarımız var tanılama açısından. İşte hastanın baş dönmesi şikayetlerini, işte göz kayıtlarının nistagmus kayıtlarını alabiliyoruz. Hızlı baş hareketlerinde bazı değerlendirmeler yapabiliyoruz. Bazen kulağa ses gönderip sesin bazı kaslara olan yanıtlarıyla denge sinirini değerlendirebiliyoruz gibi birçok farklı test yöntemiyle aslında hastaları değerlendirebiliyoruz. Büyük oranda da aslında sonuca ulaşabiliyoruz denge problemi yaşayan hastalarda. Bu noktada aslında şöyle bir sıkıntı var. Yani gerçekten sistemde odyolog çok görünüyor mu? Görünür değil. Çünkü aslında maalesef devletin özellikle SGK ödemeleri, SUD ödemeleriyle alakalı değerlendirme tanı aletleri çok pahalı ama karşılığında tanıya gittikten sonra hastaya bir test yapıyorsunuz hastanede. SGK'dan hastaneye yatan para çok az. Bu durumda da tabii hastanelerin de sonuç olarak hani devlete bağlı olanlar da veya üniversite hastaneleri de, özel hastaneler de günün sonunda şuna bakılıyor. Bir maliyet ve gelir hesabı yapıldığında bu durumlar düzeltilmeden hiçbir hastane denge sistemlerine yatırım yapmak istemiyor haklı olarak. Çünkü sistemdeki para girdisi, özellikle yapılan testlerin sonucundaki girdi çok düşük. Böyle olduğu zaman da cihaz bozuluyor. Cihazların tamiri çok pahalı. Cihazların kendisi zaten çok pahalı. Böyle olunca da hastanenin gelir gider dengesi bozuluyordur muhakkak. O sebeple aslında çok fazla ön planda değil. Tabii bu noktada hastalar da birazcık mağduriyete uğruyorlar. Ama bu hani çözülmesi birkaç farklı etkene bağlı bir durum. Çözülemeyecek bir problem değil muhakkak ama çözülmesi için bence hala biraz daha zamana ihtiyacımız var. Evet hocam, aslında bu biraz da şuna bağlı olabilir diye düşünüyorum. Özel hastanelerde, ya hatta özel hastaneler dışında üniversite hastaneleri de koyabiliriz. Buralarda belki bir süredir denge hastalarını odyoloji ünitelerinde alınıyordu galiba. Ama şehir hastanelerinde veya devlet hastanelerinde odyoloji ünitelerinde sadece işitme değerlendirmesi yapılıyordu. Belki şehir hastanelerinin bazılarında yeni yeni denge hastaları artık vestibüler odalarında alınmaya başladı. Bu da galiba odyoloji alanının yaklaşık bir 10-15 yıldır ülkemizde olmasından kaynaklanıyor olabilir mi? Yani odyolojinin biraz daha yeni bir alan olmasından kaynaklanıyor olabilir mi bu? Bence aslında odyoloji yeni bir alan değil. Denge alanı da yeni bir alan değil. Ama maliyetli bir alan olduğu için, ama son dönemde hani yüksek lisansa başvuran öğrencilerden veya orada çalışan bizden
mezun olup atanan öğrencilerden duyduğumuza göre de şehir hastanelerinde de ciddi bir vestibüler sistemle ilgili yatırımlar yapılıyor, yapılmaya devam ediyor. Oralarda da muhtemelen bundan sonra daha rahat denge hastaları takip edilebilir. Ya biz aslında bunu bütün ülkeye yayılması gereken bir sistem aslında. Hala doktorlar da bazen tam olarak böyle bir işlemin yapıldığından ve yapılabileceğinden haberdar olmayabiliyorlar. Çünkü yıllardan beri belli bir sistem, belli bir düzen uygulanıyor birçok yerde ve o bölgeye hasta neredeyse hiç gitmemiş, mesela dengeyle ilgili bir hasta, veya gitse bile sonuç alınamamış alet edevat eksikliğinden dolayı. Ama zamanla çok daha fazla gelişecektir. Bir de tabii vestibüler rehabilitasyon gerçeği var bu noktada. Bu hastaların aslında yani Avrupa'da, Amerika'da, yani yurt dışında özellikle birçok noktada vestibüler rehabilitasyon çok kullanılan bir rehabilitasyon çeşidi. Yani hastaların büyük bir kısmı işte BPPV hastalarının yapılan manevra bir rehabilitasyondur aslında. Bunun rehabilitasyonu sonrasında hastaların hayata daha rahat adapte olabilmesi veya o hissettikleri baş dönmesinin geçmesi sırasında hani bazı egzersizler yaptırılıyor olması lazım. Ama bizim şu anki sistemimizde yani vestibüler rehabilitasyon adında bir ödeme kalemi yok. Denge rehabilitasyonu gibi bir ödeme kalemi var. Fizik tedavi üzerinden yapılıyor. Ama orada hani bahsedilen daha çok işte kas kuvvet kaybına bağlı oluşan dengesizlik gibi veya nörolojik hastalıklarda oluşan dengesizlik gibi durumları daha çok nitelemiş. Ama bir vestibüler rehabilitasyon adında bir ödeme kalemi yok. Şimdi böyle bir ödeme kalemi olmayınca ne böyle bununla ilgili bir oda planlanıyor, ne oradaki kişiler buna uygun şekilde kendi planlarını, hasta planlarını yapabiliyorlar. Böyle olduğu zaman da bu konu birazcık daha atıl kalıyor gerçekten, ama gerçekten önemli bir konu. Birçok hastanın çok ihtiyacı olan bir konu. Yani şöyle, biz en çok baş dönmesi günlük hayatta çok yaşanan bir şey değil. Yani nadiren insanların başına gelen bir durum. Ama başına gelen ne olduğunu çok iyi bilir. Evet. Başına geldiği zaman onun değerini çok daha iyi anlarsın. Bizde böyle bir durumdan aslında bence kaynaklı bir gelişememe durumu olabilir. Aslında bir kere onu çok kısa, geçici olarak tatmak lazım hocam o zaman. Yani Böyle bir şey evet, olsa keşke yani. aslında evet. Şey yapıyorlar ya hocam, yapay doğum sancısı diye bir şey varmış. Hı hı. Onun videolarını görmüştüm. Erkeklere böyle yapay bir doğum sancısı veriyorlar. Hani tatmaları açısından. Bunu ufak da olsa vestibüler problemi yaşatmak geri. Aslında hocam şunu... Aslında şeylerle yapılıyor bu. VR gözlüklerle Evet. belli oranda algılanabiliyor. Mesela bazen VR gözlüğü takıyorsunuz. İşte içerisindeki programlar var. Mesela sizi bir anda 120. kata kadar böyle bir asansöre bindiriyor görsel olarak. Sizi bir anda 100 kat yukarı çıkartıyor. Bir anda böyle aşağısı mesela şey gibi. Mesela asansörün platformu var ya, ayak platformu. Evet. Bir anda şey oluyor. Saydam hani görülebilir tabanı gibi bir durum oluyor ve yani gerçekten çok korkabiliyorsunuz yani böyle bir durumda. Baş dönmesinin böyle bir simülasyonu çok yok. Baş dönmesi çünkü onu böyle simüle edilebilecek bir şey değil. Ama buna benzer işte korku gibi durumları falan, bunlar simüle edilebiliyor VR gözlüklerle. Bir VR gözlükte oyun vardı hocam. Oyunu oynadım. Yaklaşık bir 20-25 dakika. İşte belli başlı görevler var. Elinizde bir silah. Sosyal ortamı yaşıyorsunuz. Hareket ediyorsunuz, koşuyorsunuz falan. Gözlüğü çıkardıktan sonra mide bulantısı, baş dönmesine yakın bir tarif edemediğim çaresizlik vardı. Hatta ciddi bir sıkıntı yaşayacağımı düşündüm. 4-5 saat geçmedi. Uyudum, uyandım. O zaman normale dönmüştüm. Bu konuya da girmişken bu VR gözlüklerin vestibüler sisteme olumsuz açıdan katkısı var mı? Aslında senin yaşadığın durumu birçok kişi yaşar. Yani bu uzun süreli VR gözlüklerle işte oyunlar oynamak seni aslında gerçeklikten veya oynayan kişiyi gerçeklikten uzaklaştırıyor birazcık. Çünkü biz normalde dik duruşumuzla yürüme, işte otururken dik pozisyonda duruyoruz. Ama mesela VR gözlüğü yatarken de dik pozisyondaymışsın gibi hayal edebiliyorsun oradaki ortamı. Veya otururken koşuyor gibi bir durum gerçekleşebiliyor. Algısal olarak böyle farklı, normalde hissetmemesi gereken şeyi
kişi hissedebiliyor. Hiç öyle bir yerde olmamasına rağmen işte nasıl Evet. asansörde bir anda hızlıca böyle aşağı indiriyor. Böyle sanki Luna Park'taymışsın gibi. New York sokaklarını böyle şey yapmışlar, Hı hı. koymuşlar. Bir halattan tutunuyorsunuz. Adım attığınız anda o halattan yola ineceksiniz belli bir açıyla. Yani gerçekten etkiliyor ama dediğiniz gibi çok ciddi araştırılmıştır muhtemelen hocam ama şu an Yani merak şöyle ettim. VR gözlüklerle aslında vestibüler rehabilitasyon da yapılabiliyor. Bazı işte arka planı işte farklı hareketli bir pozisyona getiriyor. İşte migrenöz vertigo hastalarında, bazı bir vizüel vertigo denilen veya 3PD hastalarında işe yarayan ve uygulanan rehabilitasyon programları da üretilebiliyor VR gözlüklerle. Ama tabii olumlu olduğu kadar olumsuz da etkileyebiliyor ve hani bunu hastalarda kullanılmayıp böyle normal kişilerde bahsettiğin gibi oyunlar şeklinde kullanıldığında belli bir zamandan daha uzun kullanılırsa böyle Olumsuz sonuçları mide da bulantısı, var. baş dönmesi tarzı şikayetler yaratabilir. Evet. Bir de arkadaşlar VR gözlükleri kullanıyorsanız özellikle çözünürlük olarak kaliteli olmasına da dikkat edin. Oradaki parlaklık ayarlarını gözünüze takmadan uygulama üzerinden takip edin. Telefonunuza bağlıyorsanız. Çünkü bu çözünürlükler kalitesiz olduğunda veya parlaklık olarak çok ciddi derecede yüksekse cihazı taktığınız anda o parlaklık veya çözünürlüğün düşük olması ciddi derecede bu söylediğim mide bulantısı veya baş dönmesini de etkiliyormuş. Onu da YouTube'da cihazın incelenmesi videosunu izlediğimde oradaki bir arkadaş söylemişti. Durum bu şekilde o zaman hocam. Vestibüler alanında da yine sosyal hayata dair bir soru alalım. Tabii. Bu sorumuz da şöyle olsun. İnsanlığa bir tavsiyeniz olsaydı veya bir söz söylemek isteseydiniz bu ne olurdu hocam? Ya da sevdiğiniz bir dörtlük olabilir. Bunu da sizden dinleyebiliriz. Evet. Zor gerçekten. Bir anda böyle bu arada bu soruları önceden keşke söyleseydin bana, biraz düşünebilirdik. Tabii böyle daha Tabii daha doğal, daha izlenebilir belki. tavsiye ne olabilir? Biz gençlere olabilir hocam. Yani belki yaşla ilgili bir şey değil aslında tavsiye ama.